Kinderstuba, tajla trzecią. No toż też teraz jadymy dalszy podlegaje. Pokiel jeszcze nie wleziesz do gryfnego pomieszkaniu, obejrzyj se dicht jakie masz szczewiki. Eźliś bez sufal na drudze nie wlos gówno, którym możesz ufifrać te pichy. Chociaż to też nie ma na isto, bo nie wtorek, którym na beztydzień grochowionka ze harbołów wylazuje, kazują na pytanym sebuwać szczewiki i tyrać po delinach we fuzeklach. Glingosz albo tyrcyś, nalepie ślawo i po lekuśku, co by gospodarze i te, które już przodzi się przykarycyli, nie miarkowali, żeś pragliwy i nie poradzisz się jodła doczkać. Tyś nie klupej za fes na dźwierze gościom, bo ino pazury se obklupiesz. Można ci ozewrzyć dźwierze frela, w którą tam bedinuje. Wlejś, gryfnie ją pozdrów, ale ino ją nie macej po półżytkach. Chyba, że modo i szykowna ku temu jest gospodarz niegawcy. We Andrzeju seblic mantel, kego moż. Szaketa o roztyżnie sebliky, choby było gorkonike w Afryce, bo abo cię wezmą za sorunia, abo uwidzą, i że masz ino formetla, a nie cołko ubechymda. Bocz co byś zawczasu wyciąg kaugummin z gęby i nie prostruj go na klumce albo na fensterbrecie, ani nie wtykaj do dziurki od klucza, albo papagajowi do dziuba, tym bardziej nie ciepej na sztrudekel. Kej się żody nie kapnie, mogesz go wciepnąć do blumwazy. Wlazujesz do izby, a tam już zicli te, co przykwanskali się przodzi i no sztyc jedni medikują. Kej, dadzą coś ich pożyć. Tuż tyż tego żaden niegodo i ty też czym pychol zawrzyty. Trochę nie skorzy, możesz to widz nie powiedzieć, i że i sam nie przyszł dla uciechy, a ino skuli odła. Ze tego moc srogiej hamby nie będzie, a im się wezmą cię za szpasownika i widelca. Kiedyś trafił na takiego ochętola, w który kozał ci sebu trzewiki, a skuli już szporobliwości. Poswijał te pichy i skukał je za szrankiem, chybaś usiadł do magynału, obejrzał, jeśli palcysko albo pięta ci ze zoków nie wylazują, toż też dur musisz dawać pozór, co by się nie kiełznął i nie drzysnął pycholem do teriny ze kartofel zalatym. Można dał ci pumbuczek szeroko żyć, jeżeli srogi i spaśny, tuż dej pozór, kiedy się chcesz, kajsiś zicnąć, bo mogę ci się przydarzyć i że zarabuje stołek albo zofa. Na taki faldyć baba od tego siodłoka dycki podą. Nic nie szkodzi, niech się oni za tera nie tropią. A po cichuśku zaś ich medikuje. A co by ich puk, oby krupniok na tigryku ty diosecki zabalacu. Lepszejszy asysta kożą ci się zicnąć wele jakiś freli, chociaż mogę się i trewić jakoś ich mamzera albo im szojema i to ci już nie są błozny, bo musisz ją łosprawką amizerować, a nie ino medykować, co by ten twój talerz był kupowato nafolowany, a glaski zawdy pełne. Kiedy będziesz już łosprawił wice, to ze pośmiewnym ostatkiem doczkaże do ażełuna, ta istno wele ciebie łyknie to, co wtykła do gęby, bo może ci się udowić i dopiero będzie dupny aurałów. Kiedyś był już ją tak szczysny i twoja sąsiadka je modo i szykowno, trzymaj grace zawdy na stole, a to beztuż, co by nie było klachów i łoszeredzaniu. No i jęklich dali jodu. Teraz trzeba tuplowanie dawać pozór, bo przy obiedzie albo wieczerze idzie się napochać, no i więcej gańby. Je pora takich chwali, które albo zecia zrobią chwańta i sorunia, albo będą cię juzać, opie, insze mieli za szykownego, galantnego, za chłopa ze kinderstubą, który mogę się fest paradzić.
Jeśli do śniadania dawałem ty albo bąkawa, to nie wciepuj cukrzanego wyrfla palcyskoma do glaski, lebo szolki i nochydź go sztramcangami, które zawdy leżą kole albo styrcą ze cukerdózy. Chociaż, kej nie masz grajwki i knifu, to możesz mieć u tropa nikie ecich od rzymliny rózbe kafeju. Chciał ci on taki wyrfel chycić łyżką, a ten ci mu śleciał ze stoła na dylini. No toż on wartko cupnął pod stołem i zaczął tyrać, żgać, bo nie poradził go dostać na talerzycka, aże docisk go do wintla. Tam ci dziepiro go dopod. No ale we grace nie wziął i tela. Będzie tajla czwarto.